Padre Pároku Maubara husu timoroan hotu kontinua banati tuir unidade ne'ebé erói sira husik hela. Iha selebrasaun misa ba semináriu siklu reflesaun tinan 50 invazaun Indonézia mai Timor-Leste, iha Postu Loes, munisípiu Likisá, Padre Pároku Maubara, Sebastião Correia, iha nia omilia hateten, timoroan hotu tenke kontinua banati tuir unidade ne'ebé erói sira husik hela. Nune'e mós ema hotu tenke hakribi hahalok la di'ak sira, nune'e bele kontribui ba Timor-Leste nia di'ak. Hanoin kona-ba sira. Iha ita-nia tempu ukun-an ida-ne'e, ita bele dehan, hanoin fali unidade ne'ebé sira iha. Belun sarani doben sira, na'i-ulun sira, na'i veteranu sira. Ita hotu ne'ebé sei moris. Ita ne'e kontinuadór sira de'it. Kontinua atu harii nafatin metin unidade ne'ebé uluk sira iha. Unidade ida ne'ebé halo sira brani atu fó an ba mate, brani atu fakar an. Ita balu sei moris iha ne'e. Hatene hela istória 7 Dezembru nian. Balu hatene tanba boot ona. Balu hatene sei ki'ik hela, maibé hatene. Maibé hahalok sira uluk akontese, hahalok ida-ne'e, hahalok ida ne'ebé hanorin ita atu hateke ba oin. Hanesan ita-nia tema, unidade sai hanesan mak garantia ba sustentabilidade nasaun ida-ne'e nian, ita bele dehan katak loos duni. Uluk, unidade maka halo ita garante ukun rasik an. La iha unidade, ukun rasik an la mai. Kuandu ita haree ba pasadu, ita mós hakarak moris iha futuru ida ne'ebé la iha tan pasadu ida uluk nian. Pasadu hanorin ita atu luta ba futuru ida ne'ebé di'ak ba sustentabilidade nasaun ida-ne'e nian. Tan ne'e belun sarani doben sira, liuliu na'i-ulun sira, sivíl no militár. Ohin, Maromak nia futar liafuan iha segundu domingu tempu Adventu nian, iha Evanjellu Jesus Kristu nian tuir São Mateus. Wainhira ema barak hakbesik ba nia atu simu batizmu, João Batista dehan tenke hakribi imi an ba hodi fila ba di'ak, basá reinu lalehan besik to'o ona. Ohin mós, João Batista nia liafuan ida-ne'e konvida ita atu hakribi ita-nia hahalok sira uluk la unidade nian, hodi fila fali ba di'ak, atu halo di'ak ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Rekorda katak loron 7 fulan Dezembru sai hanesan loron importante ba Timor-Leste, hodi hanoin hikas fali invazaun Indonézia mai Timor-Leste, hafoin Timor-Leste proklama unilateralmente nia independénsia iha tinan 1975. Ekipa kobertura, GMN.